Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку апроект ахақәиҭраз. Акәылӡтәы техника иадҳәалоу архәҭақәа изааӡарызеи, иарбанзаалак еибашьраҿы еиҳа инарылукаартә иҟоуп. Иара нас ҳа ҳаибашьраҿгьы атанк акәу, БМП акәу, БТР акәу иақәтәаз аҷкәынцәа еснагь акалашәа ҷыдала ирзыҟан. Ишеилышәкааз ала, уахатәи ҳаиҿцәажәара рызкуп акәылӡтәы техника иадҳәалоу архәҭақәа. Шәахәаԥшла ҳдырраҭара ахақәиҭраз. Уажәы иаарласны ишәсырдыруеит уахатәи ҳастудиа асасцәа. Раԥхьа иргыланы Аԥсны афырхаҵа Шамиль Аӡынба, Аԥсны афырхаҵа, закәи? Хәлыбзиа, бзиара збаша. Аԥсны афырхаҵа Вадим Габниа, арирахьтәи Аԥсны афырхаҵа Хвича Кьышьмариа, Леон иорден ами, «За нашьо» Ҭемыр Лагәлаа, аҵыхәтәангьы Леон иорден «За нашьо» Рафаель Амԥар. Бзиала шәаабеит, аҩызцәа, даара ҳаигәырӷьоит ари ҳастудиаҿы ҳаиқәшәара, шәбара ҳаигәырӷьоит. Раԥхьаӡа иргыланы абас зеиԥш зҵаарак ала салагар сҭахын, ишәуазар, азин сышәҭозар, иара абри хәыҷык-хәыҷык нас иааркьаҿны досу-досу ишәҳәар сҭахын, шәгәаанагарала абри ҳаибашьраҿы акәылӡтәы техника рольс инанагӡаз. Насгьы иабанӡанарыгӡеи абри раԥхьа иқәгылаз адҵа ахықәкы? Уи нас иааркьаҿны иуҳәар ҟалоит, нас аиааира ҳгеит, ахықәкы шԥанаҳамгӡоз, аха иара егьа ус иҟазаргьы, аҽшԥаԥсахуаз убри аԥхьа иқәгылаз ахықәкы? Иабанӡарықәгәырӷуаз абри акәылтәы техникатә архәҭақәа, аштаб аплан, аибашьратә план шьақәзыргылоз аштабқәа рҿы? Иабанӡарықәгәыӷуаз егьырҭ архәҭақәа, аршьаҟауаа? Абас еиԥш азҵаара духеит хәыҷык, аха иаҳа иалагарц зҭахыда? Ҳашԥалаго? Рафаель, шәа шәахь иддырбоит, шәалага, еи. Думаю, что сразу как бы я всё ответить не смогу, Радочка, но по большому счёту я думаю, что бронетанковые войска, они на самом деле внесли довольно серьёзную лепту в победу наших войск. Ну, потому что, во-первых, это ещё из истории Советского Союза. Мы знаем, что бронетанковые войска и в Отечественную, Большую Отечественную войну советского народа достаточно серьёзно себя показали, и многие победы на линии фронта на самом деле зависело именно от того, как они взаимодействовали и насколько была, как говорится, крепкая эта, ну, этот вид. Что касается нашей войны, ну, всех нюансов я не знаю, но перед войной, насколько я понимаю, у нас было шесть единиц боевых машин пехоты в полку внутренних войск. Я, к сожалению, там не находился, но исходя из того, что как бы в первые дни войны я видел, конечно же, это был первый танк, грузинский танк, который мы взяли от 15 августа, трофейный танк. У нас было два БРДМа, насколько я помню тогда, это вот «Транш», Валико имел БРДМ, имел БРДМ ещё Виктор Шершели, он как бы в Гаграх тогда находился. Ну, возможно, было МТЛБ, ну, точное количество мне лично трудно сказать. Но так или иначе, первые дни войны вот эти шесть единиц, не знаю, какие из них были в порядке, но мы видели 14 августа, и 15 августа, и 16 августа. Ну, лично я там ещё не находился в этих войсках, но так или иначе они в городе, ну, в городе Сухум принимали определённые, ну, боевые такие моменты. Даже я помню 15, по-моему, в ночь с 15 на 16 августа, ну, тогда ещё наши подразделения были как-то не собраны особо, просто были группа одного человека, как бы группа другого командира. И мы в районе вокзала, Шамиль, ты, по-моему, тоже же был, в районе вокзала, ну, как бы захватили вот эти, ну, какое-то определённое количество грузин, которые охраняли железную дорогу. Да, там у них, естественно, мы у них забрали определённое количество стрелкового оружия. Я имею в виду, что мы туда подъехали, на две машины боевых у нас было с собой, да. Это когда было, простите? Это в ночь, по-моему, с 15 на 16 августа. Августа. Да, 92-го года. Ну, конечно, мы уже в это время знали, что наши ребята взяли танк грузинский. Это, естественно, ещё больше нас вдохновляло. Ну, а более серьёзные уже действия, это когда 21 августа 92-го года, ну, так уж получилось, что у меня как бы создалась группа, скажем, такая пехотная группа. Нас было 23 человека в начале. Ну и уже в Эшерах, это когда мы уже вышли из Сухума по приказу, как бы, да, Мушни-Хварские, в Верхних Эшерах, ну, как бы непосредственно как командир у нас был в те дни, да. И вот он поставил задачу, скажем так, нашему взводу пересесть на боевые машины пехоты. Всё это происходило в Нижних Эшерах уже, ну, скажем, рядом с Мимозовой рощей. И насколько я так, может быть, я ошибаюсь, но это было или 21 августа вечером, или 22 августа вечером, да. Рафаель, саҭамыз, уажәа ԥысҟоит, абри иара ишыҟалаз, ишышьақәгылаз иҵегь ҳалацәажәоит, иара ахаҭа абри аколҵәа техника баталион. Хәыҷык абри са сызҵаарахь шәсыргьежьыр сҭахуп, аҩызцәа, шәара иҟалап, нас 25 шықәса ҵит, хәыҷык анализ аҟаҵара хәыҷыкгьы иуадаҩызаргьы ҟалап, игәылагьылацәазаргьы ҟалап, аха шәа шәгәаанагарала, абра мрагыларахьтәи афронт аҟынтәи аҩызцәагь шәа шәоуп, шәгәы ишԥаанаго? Абри иара ароль ус иааибеиԥшны иаҳҳәозар, иааибеиԥшны. Сазҵаауазар, аколҵәатә техника ихадоу аҭыԥ ааннакылон ҳаибашьра аҟны, ҳәарада, избанзар, иаргьы имаҷын азныказ, аха нас иара анҳау, ақырҭуа ианимах, аԥхьа игылаз аколҵәатә техника акәын, ҳәарада, аколҵәатә техника уаԥхьа ианцоз угәгьы ӷәӷәахон, сгәы ишаанаго ала ихадоу аҭыԥ ааннакылоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Хьвича, шәара? Аколҵәатә техника, Ҭемч шиҳәаз еиԥш, уи аҭыԥ бзиа ааннакылон, уи ҳәарада, аха урысшәа илҳәозар, танковые войска — это ударная сила сухопутных войск. Атанк ада ажәылара арахь западный иааз здырам, аха Восточный фронт аҿы ажәылара танкда џьаргьы цашьа рымаӡамызт. Если даже оборону прорвать, без танков мы ничего не могли делать, ус БТР-қәа, БМП-қәа. Аха шәажәыла, ну, заҟа танк ыҟаз абри? Атанк атәы уажәылара шәызҿу? Момо, нас иахьрымамыз азыҳәан трофеила ауп Восточный фронт иҳаман, атанкқәа шьҭырҭ иҳамаӡамызт. Нас уи ами, зынӡа ианалагоз акгьы ыҟаӡамызт, ус ами? Нас перед Новым годом иаҳгеит ҩ-танк, вообще х-танк ԥыржәеит. Убысҟан ауп раԥхьаӡа акәны ашықәс Х-танк ԥыржәеит Маркәла, убасынтәи иааҵаны, убыс ауп ҳшалгаз. Аԥхьа «Ласточка», «Тигр» ҟалеит. «Ласточка» ҟалеит, нас «Тигр» ҟалеит, убасынтәи ауп ҳшалагаз. Аҵыхәтәан зегьы. Абри сентиабр шьҭанҵәа аиааира ҳаназааигәахо заҟа ыҟаз? Ус Азныказ аа-танк рҟынӡагьы ус аԥхьаӡа аа-танк зынӡа иҳаман. Аха ашьшьыҳәа дара ирымаҳхуан, иҳамырхуан, еимаҳдон дареи ҳареи. Нас абри сентиабр азы, иаша уҭахызар, зегьы ирҳәоит абас шаашәом, ҩ-танк ракәын Мыср иааз, ҩ-танк ахьаанхаз зегьы-зегьы ҳцәырыблит. Акы, усгьы ҟалагәышьан, аи. Акы БМП-гьы ирыблит, нас атанк акы иаанхаз, асолиарка иҳамаз уахь изымхаӡакәа ҳтәахьы иҭаҳтәеит, убыс ауп ҳашжәылаз. Амзар абжьы ус рҳәоит, ҩ-танк одна атрассаҿы, атрассаҿы иҳагылан акы танк мацара. Нас одна БТР-80 дара Ҭемчра зықәтәаз, убырҭ ҳацхраауан. Ҳәарада, уи абжьык рҳәоит, иҳацхраауан, егьи снарад аӡәгьы ҳаиҭаӡомызт. Уи факт. Убыс ауп ҳхала ҳгылан сентиабр 12 инаркны, ҳхала ҳгылан. Еилкаауп. Еилкаауп, уи ишыҟаз иҵегь ҳазыгьежьуеит. Вадим, шәа шәгәы иаанагои? Абронетехника ианалацәажәо, уи ада, значит, абра ирҳәеит, ажәыларагь хьанҭан, зегь рыла ҳара абни аԥхьа ианцоз аҷкәынцәа ҳахәаԥшуан ауаа рҽааныркылон. Хәыҷык абри ианагәыдаҳҵалак, егьи ԥсы ӷәӷәахон, иаҳа ишцоз убон. Аха ара рыцҳарас иҟаз иакәын, ҳара иҳамаӡамызт иара аснариадқәа. Убри аҟынӡа иҭагылан ҳаҷкәынцәа, асечка ҟанаҵазар, абни аснариад еиҵыхны, даҽакы, абас, значит, нас ҳахӡыӡон. Снариадк, ҩ-снариадк, х-снариадк ҳахӡыӡон, ус ишуҳәалакгьы ҳазхыҵӡомызт, абас. Мамзар, иара аԥхьа инаркны аснариадқәа иӷәӷәаны иҳаур, иҟарҵозгьы, конечно, еиҳахон, вот, абас, аха нас хәыҷы-хәыҷла дара ақырҭцәа ҳацхраанагьы аснариадқәагьы ҳауа ҳҟалеит. Нас ижәдыруеит ишыҟаз аситуациа, ҳрыцҳаршьон, но нас хәыҷык ҳаԥсы ҭалеит, нас аҵыхәтәаны иаҳагьы иҳауны зынӡа ҳҽеиҵаҳхит. Абас исҳәоит, бронетехника уи, ҳәарада, ҭыԥ амоуп ҳаибашьра ҳаиааира. Ҳахәаԥшцәа ирасҳәар сҭахуп, Вадим, ҳа ҳадырраҭара алагаанӡа абри аӡбахә шәҳәон, даара хьаас ишәыман, абри иара акәылӡтәы техника иадҳәало амш, иара Аԥсны абас иазылханы иахьыҟам сгәы иаанагоит, уигьы мышкызны иҟалап ҳәа. Шамиль. Аибашьраан уи апехота шәразҵаара, аибашьцәа иаҳа ишәарҳәап, ргәы шьҭыҵуазу, ргәы каҳауазу, ҳәарада, иара нас, иара аныҟоу, иаҳа угәы шьҭнахуеит, иара нас аибашьцәа аҷкәынцәа ашьҭахь игыланы, иара аԥхьа ицаны, нас иаҳа иманшәалоуп. Сгәаныла, нас абри ахаҵа ихы ихьчозар, деисуазар, напыкала иаҳа дыӷәӷәоу ҩнапыкала, абас ауп, ари апехотагьы ыҟазароуп, асамолиотқәагьы ыҟазароуп, акәылӡтәы техника зегьы-зегьы. Амшын аҿгьы иҳамоу амч хәыҷы ала уагьы ԥырхага раҳҭон аӷацәа, убри азы, сгәаныла, зегьы раԥхьаӡа ҳгылаӡам, аха рышьҭахьгьы ҳгылаӡам, аҷкәынцәа ҳаивагылан абас зегьы ҳаибашьын, ҳалагала, нас иахьынӡаҳалшаз ажәлар ирҳәаат, ҳара иҳәаран иҟаз. Еилкаауп. Исҭахуп, раԥхьаӡатәи анҵамҭа ҳамоуп, иара абри раԥхьатәи Рафаель ишәҳәоз амшқәа ирызкуп, убжьы абри ҳахәаԥшып, нас абри шәара ишәҳәоз ахь ҳаиҭагьежьуеит. Заложников властям ничего не оставалось делать, как ввести войска на территорию Гальского района. Впрочем, войска войсками шли возле здания парламента, а на вертолетах был высажен. Венор атехника бзианы идыруеит. Аха дааины араҵәҟьа Аԥсынтәыла дынҳақәланы. Дальше посмотрим. Таксист на. Абра, нас, ҳаицәажәарахь сиасаанӡа, хәыҷӡак, нас, аҭоурых аҟынтәи абас цыԥҵәахак аазгеит, ҳахәаԥшцәагьы иазыӡырҩыр сҭахын иара акәылӡтәы техника шалагоз, ишеиҿыркаауаз. Началом формирования бронетанковых войск в абхазской армии следует считать 14 августа. Кстати, здесь написано 14 августа, а не 15. Первый день войны, когда бойцы отдельного полка внутренних войск во время танковой атаки грузинских войск отбили головной танк под номером 150. Затем, во время танкового прорыва противника на Гумисте, наши бойцы подбили три танка противника, из них один оттащили и восстановили. После Гагрской операции число танков пополнилось из грузинских трофеев. Пополнение танками шло с таким же успехом и на Восточном фронте. Абхазская бронетехника состояла не только из танков, но и из БМП-1, БМП-2, БТР, МТЛБ и других. После создания Министерства обороны Республики Абхазия встал вопрос о создании бронетанковой части. 20 ноября издаётся приказ о создании отдельного танкового батальона, но в основном бронетехникой были подкреплены подразделения, дислоцировавшиеся на позициях Гумистинского рубежа. Рафаель, абри ишышәҳәоз, шәа шәалагахьан убри аӡбахә аҳәара. Зегьы сшәазҵаауеит, абри азҵаара шәа шәахь, зегь шәахь ихоуп. Нас абри алагамҭазы, август азыҳәаны Мушьни Хәарцкиа адҵа ҳаиҭеит ишеиҿаҳкаауаз, аха иара шәа шәалацәажәон иҳамоу, иҳамами, нас, акәылӡытә техника иҳамоу, аха акәылӡытә техника зхы иазырхәода, иҭауртәода, издыруадаз? Убри азыҳәан азҵаара сымоуп. Досу, нас, шәара шәхаҭа шәҭоурыхқәагь саҳар сҭахуп, иара шәа шәааигәара шәекипажқәа рҿгьы иҟазгьы ауаа иазусҭцәадаз, изланеи, излақәшәеи убрахь инагәылтәы техникак? Шәыпрофессионалцәазма, уанӡа ижәдыруазма, мамзар ишԥаҟалеи убри? Уажә шәышәтәы иҳәап раԥхьаӡа абри еидышәкылоз ҳәа шәызҿыз. Изҟынтәи иалышәхуадаз, инеида, изусҭцәадаз? Излақәшәеи? Ну, как они вот попали? Ну, как они попали, не знаю, ребят, но во всяком случае. Ну, начнём давайте с вас. Ну, если лично с меня, да, вот, например, с вас, а потом с тех ребят, которые всё-таки были там. Откровенно говоря, служил в советской армии. Так. Это был Казахстан, это была мотострелковая, вообще-то там дивизия была, но я был в мотострелковом полку. И, к большому сожалению, почему-то я попал именно на боевые машины пехоты. Ну, вы были, по крайней мере, с этой машиной знакомы? Знаком был, исходя из армии, да. Так. Хотя, честно говоря, к сожалению, да? К сожалению, да, во время, ну, как только война началась, ну, я просто знал, что такое техника, не очень-то приятная вещь, туда залезешь и не знаешь потом, как из неё вылезти. Да, но так или иначе получилось, что всё равно уже когда война началась у нас, мне вот благодаря Мушни снова пришлось как бы заняться этим делом. Из кого вы формировали теперь эти? Ну, мы особо-то не формировали. Откровенно было так, когда эти машины, ну, боевые машины подъехали вот к тому месту, где я говорил, там уже были ребята, механики определённые ребята были, и наводчики, операторы-наводчики. Ну, это И, кстати, потом это почитаю вообще, из чего состоит экипаж. И Джемал Чач там уже был, и Мирон Герия был. То есть многие из этих ребят, да, они, в принципе, служили в советской армии. Я думаю, что больше половины именно были механиками, водителями, да. Что касается оператора-наводчиков, ну, здесь немножко сложнее, потому что это на самом деле нужно уметь стрелять. Но, слава богу, у нас тогда подыскались и Роберт Кварчия, и Расим Карахмет, да, очень здорово стрелял. И Чач, бедный Джемал, стрелял здорово. Лаврик Базба был. То есть мы по ходу, скажем, дней войны. Да, здесь написано, что наводчиком БМП-07 был Роберт Кварчия. Это уже потом. Это уже потом. Это именно Гагрское имеется в виду наступление. Да, это Гагрское наступление. Вот эта боевая машина пехоты 07, это тоже наш трофей. Да. Но трофей, взятый на Бзыбском фронте, да. То есть мы понимали, что, в принципе, нам, ну, нужно сразу же учиться и воевать. Не просто ездить и стрелять, а ещё учиться воевать. Но тогда и Сергей Платонович Дбар, и Гиви Камуевич Агрба, ну, это уже 24, по-моему, августа, собрали нас, ну, в районе Кутышхи, по-моему, где-то, да? Ну и мы распределились по экипажам. То есть понятно, что просто так тоже уже нельзя воевать, да, разрозненно. И поэтому мы на каждую боевую машину пехоты определён был командир машины, кто механик, водитель, кто оператор-наводчик. И, ну, а в связи с тем, что были ещё ребята, то есть, в принципе, десант. Так, по идее, и полагается. Боевая машина пехоты должна быть с десантом, да. Но где-то было необходимое количество десанта, где-то не хватало. Но так или иначе, шесть боевых машин пехоты были, в принципе, готовы, естественно, к бою. Каждая машина по-разному была, но так или иначе. У вас уже было понимание, как это всё использовать, насколько это, чтобы это было эффективно, вот, или это всё-таки тоже приходилось по ходу этому учиться, да? Шамиль? Давай, Шамиль Омарович, твоё мнение тоже. Кәылаҵтәы техника мап, даҽаџьара саман. Уи Кәылаҵтәы техника ахьыназгеи? Ну, абра нас аҽеиҿкаара ҳаналага, аԥхьанатә Мушьни Хварцкиа убра нас Гәымсҭа Аҟәа ааныжьны, абас ҳаиртәан, вертолиотчикцәагьы еиқәҳархароуп, иҳамазароуп, асамолиот иақәҳартәогьы ҳара иҳамаӡам, аӡәгьы иҳаиҭаӡом, ақырҭуа аӷа имхны ҳаибашьыроуп ҳәа убас ҳаирҟәышуан, амҩа ҳаирбон, нас Рафаель командирс дҳаман ҳара ҳгәыԥ аҿы, абри адҵа анҳарҭа, абри шәцароуп абра ҳәа, уи аӡәгьы дхәыцӡомызт. Амала ишәасҳәоит, аԥхьанатә иара ахаҭа аус анауаз, иаагыланы абри амеханик унапқәа ҭык ҳәа исзирбар, аруль акәмышьҭыкәа сақәтәаӡомызт. Убас аԥхьанатә ҳанашьцылаз. Ԥыҭк ашьҭахь иара шцоз ҳахьӡаны ҳақәтәаны убас, нас уи ауаҩы дашьцылоит. Гагра анҭаҳарцәы, нас уа нас афронт, нас Гагра анаҩс иҟоу Урыстәыла, уа нас Урыстәыла ҳара ус иҳамаз, убра аҵыхәа ҳаштәаз, аҷкәынцәа издыруаз даара имаҷын, иззымдыруаз иаҳа ирацәан, аҿаргьы ҳаднагалеит, иаҳҵон. Анықәцашьагьы ҳҵон, ахысрагьы ҳҵон, иаҭаху зегьы-зегьы, избандаз, трофеи џьара уҿаҳар, уақәтәаны убри иаарҳәны иаразнак ҳхысыр акәын, убри азы абра издыруаз иаҳирҵон, ҳаибаҵон, насгьы убысгьы ҟаҳҵон, абри иара танк БМП, танк БМП иара ҳаракыми, абас иҳашьҭуан иара, иҳаҵаланы убри, избанзар, ишәоз, убри ишәара каижьырц азы, дымшәарц азы, убригьы ҟаҳҵон, ҳҽазыҟаҳҵон, иаҳдыруан, уажәы Ԥсоу ҳгылоуп, аха мышкызны Бзыԥтәи, Ԥсоу, Егры, Гәымсҭа афронт ҳамцар ҟаломызт. Убри ҳҽазыҟаҵара ҳаҿын. Убри азы, нас, уи ԥхьанатә абра аиҳабацәа, Мушьни иоума, абра, нас, Гиви Камугиԥа, нас, Сергеи Платон-иԥа акомандирцәа иҳамаз, урҭ ҳаиҿыркаауан ара аганахьала, убри ҟаҵатәуп ҳәа анырҳәалак, изыҟаҵатәузеи ҳәа ҳцома ҳамцома ҳәа хәыцра ҳамаӡам, избанзар иаҳдыруан, аӷа дааит, ҳабџьар маҷуп, хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп, ҳҽеидҳамкылар, ҳзаиааиӡом. Убри адырра ҳхаҿы иҟан, ҳгәаҿы иҟан, убри ҳацхраауан. Еилкаауп. Аҩызцәа, шәаргьы асовет арра аԥышәоума ишәыхәоз, Хвича? Са военное училище сҭан. Шықәсык аара аҵара сҵахьан. Нас убра усқәак ҟалан, усынтәи танковый баталион обеспечение ахь сыргеит. Шәаргьы нас ижәдыруан? Аи, Ульяновск сҭан аҵара. Шықәсык дуӡӡа уа исҵеит, нас убасынтәи уа усқәак ҟалан, танковый баталион ахь сцеит усынтәи, нас салырхит танковый баталион аҿы обеспечение сшааз, спецвойска ахь сыргеит, уа иаҳа ибзианы исдырҵеит, уа учительцәа бзиақәаны сыман. Ари анеиҿаҳка Восточный фронт аԥхьа екипаж «Ласточкаҿы» саан. Арҭ аикра макьана имааӡацт, аика исымбат. Единственный иҳамаз аикра аназ, абри Сымбат Кьырсалиан, абри ара данааз, акомандир дивизии дныҟәигон, уа зегь ала, егьырҭ зегьы танкистцәан иҳамақәаз. Уи, конечно, заражающий даҳгеит. Ну, почти. Ажәакала, нас апрофессионалцәа шәеибаԥшааит. Ҳара ҳаибаԥшааит ибзиан, насгьы ара еиҿкаан убыс иҟаҵатәын, избанда, Восточный фронт уи хрантәи ҳазхысуан, ҳаҿагылан, ҳаҿахысуан. Ара акала иҳәозар, иԥхьаӡатәын, уи наводка ус имариаӡам, избанда иԥшаатәуп. Насгьы уааигәа иану ацель, ушауҵаша абри зегьы, уи зегьы иахәаԥшныгьы са салырхит наводчикс, аԥхьа соуп наводчикс иаалаз. Нас первый бой анҳага, иаҳа ҳашьцыло ҳалагеит. Агхақәа шәыхьлозма? А? Агхақәа шәыхьлозма? Нет, агха ҳамаӡамызт, агха, избанда, аснарадқәа вообще ҳамаӡамызт, имаҷны иҳаман аснарадқәа. Шеиҷаҳауаз. Берегли снаряды. Аи, нас аснарадқәа анҳамҵәалак, конечно, уи абжак ус рҳәоит, аӡәгьы ҳаиҭаӡомызт. Мана иаҳӷьычыр акәын, мана иааигәаны иаҳгар акәын. Ус ҳекипажқәа еизаҳгеит, егьи «Ласточкагьы», ну, почти иақәҭәақәаз зегьы атанк атәы здырқәаз ракәын иақәтәаз. Абри Сымбат единственное, убри акәын, уажәоуп заражающий даҳгеит, аиашазы, ус имариаӡамызт, 32 кьыла иоу аснариад шьҭыхны аҭаҵра, аха. Аха суҳәар, ари атрофеиқәа раԥхьатәи аншәоу, гәыҩбара шәмоуӡеит, уи шәнапы злашәкша, избанда, шәызлагаша. Убри аара арахь Мираб даҳҳәон, есымша иаҳҵар акәын. Уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт, анахь узцомызт, арахь узцомызт. Снарядқәа нҵәагьы на-таран ҩ-танк ргахьан арҭ екипаж. Нас Мираб есымша даҳхылаԥшуан. Ус еиҿаҳкааит. Ҭемыр, шәара шәҭоурых шԥаҟоу, шәназгеит? Сназгаз, сышықәса шаҟаз ала са арра схы сымгаӡацызт аибашьра ианалагаз. Излаз, 18 шықәса роума шәхыҵуан, аи. Нас аԥхьа аибашьра аналагаз, нас апехота аҟны ҳаан, сара БТР санақәтәаз, Тамшьтәи ажәылара ашьҭахь ауп, убрысҟан атрофеи ҳгеит. аҷкәынцәа еихсын. Ус абри атехникахь агәыблра шәымазма, егьизма, иаҳа уахь? Абри саб машьына хәыҷык иман, убри зны-зынла аруль сиркуан, мамзар уаҳа даҽак сыздырӡомызт. Убри акәын шәзықәтәахьаз. Аха иара убыс ирлас иунарҵоит, аамҭа убыс иаазма сыздырам. Абри ҳашьцылахьазшәа ирлас иаҳҵеит. Ацхыраара ҳҭахын зехьынџьара, ацхыраара. Избан БТР-гьы ҳацхраан, апехота уажәы танкла ҳанжәылоз, уи апехота аанкылатәын. Уи абжак рҳәоит, аха дара рыда, уа убыс ахҭысқәа аалыт, апехота ҳацымцеит знык. Дара БТР-қәа поддержка ҳарымҭазгьы, ну, ҳԥыржәон. Усгьы ҳԥыржәеит ҩынтә-хынтә, аха даара иҳацхраауан дара, даара иҳацхраауан. Техника поддержка ҳамамкәа џьаргьы ҳазцаӡом, џьаргьы. Ну, есымша аҵыхәа еиԥш иҳашьҭын дара, мана БМП-1, мана БТР. Аиеи, аха са сызхәыцуа, 18 шықәса зхыҵуаз аҷкәын абжьы игәаӷьны. Аха уи имицақәоз рацәаҩын, уи уажәы ирҳәоит зегьы, аха уи ихысқәа зегьы иҭалар рҭахӡамызт, атанк атәы здыруақәоз заанагьы ахан, зегьы рҽрыԥхьаркуан, ирзымдыруазшәа. Нас ахәыҷқәа, нас 18 шықәса зхыҵуаз, зегьы зхыҵуаз, убыс иаҳгар акәын, аха уаҳа иаҳгодаз, уаҳа иҭаартәодаз, ихысуодаз, аподдержка ҳазҭодаз? Узхәыцҵәҟьар амала, ҳазҭагылаз абри анышәҳәа исгәалашәоит, аҩыза ишәгәалашәозар ҟалап, абри аҩыза ахҭыс сгәалашәоит, аибашьрааны бцаны иҭыԥхроуп рҳәеит, абра Гәдоуҭа еиҿыркааит абри атанкқәа, нас абри акәылӡәы техника аремонт ахьыҟарҵо. Сцан, сахьнеиз, 2 шықәса сеиҵбны аҵара иҵон, Лакрбоуп аҷкәын ихьӡи, нас Ахра. Ахра. Ахрик, Ахра, Ахра, Ахра Лакрба. Лаша иашьа. Уамашәа избеит, убри ашықәсан, сымҩашьозар, ари ашкол далгама, или далгаран дыҟазу. Аиеи, убригьы дхәыҷӡа, ну, са дсеиҵбын, исгәалашәоит, хәыҷык нас сеиҵбнытәа. Данызба, уамашәа избеит, аха убриаҟара игәацԥыҳәаны иара акаамеҭ абри хаҵас гәаӷьк имангьы. Ахаан исхашҭӡом, абас ботинка еиқәаҵәақәак ишьан, абас еихала ичаԥаны, дагьрыҵаҽырбон иара хәыҷык. Уара, ара уаазгеи, сҳәеит, сеилаганы саан. Уара, нас акәылӡы техника ахьыҟоу, нас еилысымкаауа дышхымыцыц акагь шимбац, аха игәацԥыҳәаны убриаҟара игәаԥхо, нас иара дагьҭахагәышьеит, аиеи, аиеи. Вадим, шәара шәҭоурых шԥаҟоу? Са сҭоурых хәыҷык, нас, еиҵыхуп, избанзар, аурыс ираҟан саан сара. В 68-м году интернациональный долг в Чехословакии выполнял. Ага. Уагьы акәылӡтәы техника. Сақәтәан, командирский танк сақәтәан, 1000-километровый марш впервые в истории танковых войск мы совершили. 1000-километровый марш. Это Европа и вся вот эта, значит, они были в шоке. Ҳаанымгылаӡакәан, 1000-километровый, на ходу кормили нас, на ходу. Ну, человек не может 1000 километров ехать. Ну, командир роты, я это самое, он сзади подползал, я выходил, и иаанымгылаӡакәан, нас поили чёрным кофе постоянно. Ну, кто, да. И, да, и, короче говоря, мы совершили. Чехословакиатәи ареволиуциагьы иалахәыз ауаа ҳамазаап. Да, а танк сара снапеиԥш издыруан, ибзиан издыруан, но раз санақәшәа, абри прорыв анаҟарҵа ақырҭцәа, убасҟаноуп ешыра сааин сыҟан, аха уаанӡа чеченцәак срышьҭанагалан, егьи абџьар ҳаԥшаауеит рҳәан, сыржьон, сырҳәазо машьына сыман, нас иҟоу адәызба абра саан, ара Какалиа даҟан ус, ани, это, Володя Евгеньевич. Евгеньевич сидыруан ду, Какалиа дсыԥхьан иҳәеит, амна ГАИ пост ахьыҟоу иҳәеит, атрактор дуӡӡа гылоуп иҳәеит, уца ус узыруазар иҳәеит. Японский там трактор, который объездную дорогу снеизар, ашлангқәа зегь ԥыҟҟоуп, уи еиҭагашьа, саан иасҳәеит, абас, абас, иҟоузеи, прорыв ҟарҵан атанкқәа, асшәышьҭи сҳәеит, иҭызгоит сара атанк сҳәеит. Ус аҷкәынцәа еизеит, иҭәны иҟалеит, уа Гена иакәхеит аӡәы, значит, Смыр, егьи Рома иакәхеит, ну, ус аҷкәынцәа ӷәӷәаны еизеит, ҳаибадырӡомызт, аха ари ахыбра саналагеи, ари уаанӡа ихылаԥшуан, аснариадқәагь ҭыргахьан, егьихьан, егьихьан, егьи, нас, рнапы адрымкылацызт, аха снапы адыскыла, са апҟеи ҳәа иаст абра. Ус ҳшыҟаз дааит Какалиа. И, сшәыҳәоит, иҳәеит, абри ҭыжәга иахьа, иҳәеит. Апҟеи ҳәан ари ҟаҵашьа анҳамоу ара, атрактор рыԥшааит. Афонтәи тракторист атрактор ду апҟеи ҳәа ауатка идыржәын, иҭахӡамызт ацара, Даан, иҩацраҳәаны ари аус адыруан, азганк аус ауан, Алҟы иҳәан, егьи иқәшьуа иҭыргеит. Иаарганы абри Владислав Григорьевич апамятник ахьоу аладахьы абнаҟа шьҭа идыргылеит. Аха уажәшьҭа дна агусеница аагатәуп. Ари атракторист сышәшьыргьы сцомашьҭеи, цәгьала ԥсышьа уигь, короче, убас аҩбатәи атанк ҟалеит. Ихысуагьы ари ангәарҭа ишаҳго даргьы ахысра иаламгеит. Нас аус шәзырума, нас уи аибыҭара аҭахымзи. Шәзеибыҭама? Аибыҭара аҭахымзи, уи аҷкәынцәа зегь хыҵны иҳацхраауан, издыруазгьы изымдыруа, машьынала иаразнак Гәдоуҭа иҵатәума, егьиума, ари иҳәеит, аиашаны иҳәап, Хьыча, издыруазгьы зхы ԥхьазкуаз ҟалеит. Уи ауп, иубоит иара атанкқәа шьурҭ иззымдыруаз ауаа шақәтәаз. Шьурҭ иззымдыруаз агәаҳәара рыман, егьырҭ издыруаз хәыҷык нас, аиаша шәасҳәап, ани четвертый иахьыз шыҟалаз шәымбаӡои, ирҭахӡамызт ауаа. Автомат кны дықәызар иаҳа изеиӷьын иара. Избанда, шәажәа саԥылоит, избанда ҿаԥхьаркуан, избан асран данаахалак, 45 секунд. Уҭыҵит, уԥсы ҭахеит, унҭыҵра уҭаблит, избан знык иҳаахеит, ҩынтә иҳаахеит, убри избан ҳа ҵаатәи алиук ааҳартуан есымша, насгьы урҭ рҵаатәи алиук арахь имины ҳаахыбжьон. Знык ҳахыбжьеит, егьит, аха усгьы все равно абри аснариад анҳаахоз, убыс хәыҷык алиук стопор иқәгылазар иҿнамжәар ауеит, аха стопор ианықәгыла иҿнажәар ауеит иаратәны. Абри 45 секунд изысҳәо, избанда уажәы атанк метров 100 раантәи сеихсит. Ну, убра ҳадгылаанӡа иҭаԥсхьан зегьы. Алиук анаасырт, уи иаҳа убра ирҭоуп аҩынҵа, абас ауаҩы днызар, абри адаӷь еиԥш дҵәыҵәруа даалон. Уи, убри аара иҭышуеит, аиеи, уи аара иҭышуеит, уи 5 минуҭк акәын иҳамаз. Нас убри 5 минуҭк рыла убри, аиеи, 5 минуҭк избанда ианԥажәлак, убри ҳанеилкаа, аснариадқәа даҳго ақырҭцәа ианбоз, убри амомент азы в течение 15 минут ҳадымҵызгьы, убри аминомет ҳгәыдырҵон. Убри амомент ԥшааны, мана дыкнасҳауан хыланҵы, мана ус ааҵны. Еилкаауп. Уи иҵегьы ҳзеиҭашәҳәоит, иара акадрқәа ҳамоуп, аԥхьа Гәымсҭатәи афронт иазкны акадрқәа ҳамоуп, нас Мрагыларахьтәигьы ҳахәаԥшып, аԥхьа Гәымсҭала ҳалагап. Ахысрақәа раанкыларазы Москватәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа шеиларгац еиларгон ақырҭқәа. Убри азоуп Аԥсны анапхгара Гагра ақалақьи араиони рхы Амаҭәахәқәа, агьырҭ. Ишысҳәаз еиԥш, ари Гәымсҭатәи афронт аҿы иҟаз нас акәылтәы техника иазкын, ишаҳҳәаз еиԥш, ишышәҳәаз еиԥш, иара еиҳараӡак нас атехника, акәылтәы техника анҳау, Гагра ахақәиҭтәра ааноуп. Убри азын, убра даҽа знык абас цыԥҵәахак сымоуп, аҭоурых аҟынтәи саԥхьар сҭахын. Во время наступления по центральной трассе в направлении Гагры с боями двигался танк номер 01 с экипажем в составе: Вианор Ашба, командир, Влади Габния, механик-водитель, шәа шәыԥҳәысоуп, Тимур Зантария, наводчик, Валерий Мхонджия, заряжающий. После ранения Ашба командиром танка стал Мхонджия, заряжающим Гарзулия. По направлению Алахьаӡы — Гагра с боями двигался танк номер 02 с экипажем в составе: Роман Герия, командир, Гена Смыр, механик-водитель, Руслан Харабуа, наводчик, Астамур Агрба, заряжающий. Узнав о наступлении, заболевший перед этим бывший командир танка 02 Хамзат Исаев присоединился к экипажу. В Гагрской операции участвовали три боевые машины пехоты: 06, командир Шамиль Адзинба, 07, командир Рафаэль Ампар, и 08, командир Виталий Эник. Взводом БМП командовал Лёня Авидзба. Особенно отличился наводчик БМП 07 Роберт Кварчия, который подбил два БМП, один МТЛБ и один БРДМ, автобус с пехотинцами. Роберт Кварчия погиб возле здания гагрской милиции. Ну, ари ус ақьаад иануп, еилкаауп. Аха усҟан иҟаз ус ас ирмарианы, ҳәарада, иузҳәаӡом. Ииашаҵәҟьаны убысҟантәи Гагратәи ажәылара ҳалацәажәозар, иабанӡеиҿкааз абас акәылтәы техника ацара, ахархәара, убри аҽалархәра? Гагра ҳтанк ҩбаны аҳҵа инаганы, абни асельсовет аҟны иҳаргылеит ахәылбыҽха. Иакәшеит ажәлар. Аҳәса неины идыршьышьуан, абри уажәы аиааира ҳго џьыршьон абри атанкқәа. Ну, сеидумзи, егьимзи. Ус Гена рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит, Ҷанба, иҳәеит, наступление ҟалоит уажәы, иҳәеит, уажәы артиллериа хысуеит, иҳәеит, нас ԥхьаҟа ҳдәықәлоит, иҳәеит. Артиллериа ҳәа иҟаз ани Град, алазан акәын до, уигьы хәыҭхашәан, ҩынтә-хынтә раҟара ихысын, нас вперёд рҳәеит, иазхеит рҳәан. Ҳдәықәлеит. Ҳнеин, амни ҳаграница аҟны аблокқәа шьҭан, ду, абра ҳааин, ҳааваҵәин, ҳаидәықәлеит, ара ахысра адунеи аадырҳәит даргьы, абри аҳауа, абри абецвет абас иҟан, аҳауа весь, воздух весь такой, какой-то. Да, абра ахысра ҳшаҿыз, избеит атанк асилует. Абри абас унеиуазар, абни аколоннақәа ахьгылоу, анышә рума, гравий рума кажьын до, абра аформа еиқәаҵәа ишәҵаны акы дшахьынҳалоз анызба, штанга збеит. Абааԥсы, справа танк, сҳәан, агьи, ҳтанк ааҳарҳәын, аҟеҳәа абас иагьақәҳкит, иагьҳаахеит. Ани атанк иаҳа ихысыз иақәкны иаҳкым иара, абҟеҳәа абри танк ааирҳәын, дыбналеит наҟ. Дхысын дыҩит, ҳа ҳазхысӡом, потому что ара экипаж без сознания половина, нас, абас абри, ну, прямо попала под пушку. Сханыҵәҟьа под пушку попала, механик дахьтәоу. Такая дырка, аха аӡәгьы дамхәаӡеит, сышьҭахьҟа схьаԥшызар, абри асвечкақәа ркыз амцақәа куп, ани, амасла хәыҷык ҭами, егьи, снаряд горячий же, это самое. И хәыҷы-хәыҷла ус Валера Казанџьи даадәылҟьан, дааҳавҟьан, ахысра далагеит. Ари атанк апҟеҳәа. Уи даҽа танк. БМП, БМП, ну, БМП, аҳа. Ари атанк агаз аҭан данца, уи ала иқәирчыз удыруама, апехота ргәы шәеит уара дара ртәқәа. Считай, что, короче, деморализовалось всё это самое, они сами. И Валера апҟеҳәа иргәыдҵо далагеит иаразнак, ну, и, короче говоря, пехота пошла, и я считаю, что там ихняя судьба вот там была поломана вся. Это в каком месте, ты говоришь? Прямо по трассе. По объездной вначале или уже Не-не, дальше? По трассе, где колонна идёт там вот, они вот где колонна, вот там, ну, Колоннада. Да, до разъездной не доходя. Нас ҳаргьы аҩада ҳхалан ҳаԥсы ҭалеит, арахь ҳааин напыла иҭаҳгеит осколкақәа. Башня вообще не поворачивалась, ничего, вверх-вниз ничего, осколка дуқәа ҭаҳҳәан егьин, хәыҷык абас иҵысуа иҟаҳҵан, абрахь ҳхалан, ещё снарядов 15-20 ирҵәиуа егьиуа, абас ҳаихысуа, нас ахәымшха автобус парк аҟны ҳаан, аремонт ҳалагеит. Шьжьымҭанӡа аҷкәынцәа ҳацхраауан, иҳазҭыхуаз ҭаҳхуеит, ГАЗ-66 ствол иахаҵаны иҳацхраан идырҵәо абас, ну, ибжьаԥсеит анынақәа. Ашьжьымҭан ҳанааи, Пирот опять уже утром. Арҭ ара ҳахьаангылаз ауха ацҳа рмыхьчаӡеит, ацҳа ԥыржәазаап. Объездной. Ацҳа ԥыржәеит, до Пирот рҳәан, ҳагәыла ҳанеин ҳаихагылеит ацҳа. Нас шәзықәымсӡеит, аи? Ҳазықәсуеи? Нас ҷкәынак ерманык иҳаиҳәеит, абра машьына мҩаауп иҳәан, шьапыла ҳцан иҳаирбан атанкқәа хыҳә дуӡӡақәа абас, абас, абас атанкқәа ҳабжьысын хыхь ҳхалеит объездной аҟны. Ами Робик рыцҳа, связь бзиа ыҟазар хыхьынтә иҳарҳәар, мы любую точку могли бы уничтожить. Такая хорошая позиция была, аха связь ыҟамызт. Шәара шә-БМП-қәа, какая задача стояла перед ними? 06, 07, 08? Не, ну, вообще-то я так думаю, что, ну, исходя из уже, да, осмысления, анализа, то есть, видимо, операцию наши подготовили неплохо на самом деле. А командовал Сергей Платонович Бар вообще этой операцией, а Геннадий Чанба, ну, честно говоря, отличный командир, на самом деле, был, да. Он командиром батальона, я так понимаю, он был. Ну, а командиром нашего взвода, в принципе, роты как таковой-то ещё не было, взвода был Нурбей Авицба. Ну, мы его так, Лёня ҳәа иаҳҳәон. А, абри, да. Лёня Авицба ҳәа изырҳәо. Лёня Авицба, да. Ну, мы знали, что два танка есть, но взаимосвязь существовала, сам Нурбей Авицба, видимо, с Геной Чанба и с танкистами. Но у нас задача была такая, что две машины, по идее, как бы должны были пойти по объездной, ближе к танкам, а одна машина уже шла по центральной дороге через город. У нас была ещё одна машина, 05-я, ну, это как бы была на запасном, скажем, пути. Ихысӡомызт, иара проблемак аман. Да, проблемы были, пушка-то более-менее работала, но так, с переменным успехом. Так, для количества её просто? Ну, в принципе, она у нас к тому времени, считайте, для количества была. Но на всякий случай она была на ходу. Можно было поставить пулемёт, если бы он нашёлся бы, ну и как-то могла бы пойти в бой. Но, в принципе, задачу выполнили, если уж откровенно, да. Ну, проходить было сложно, особенно вот когда вот Вадик сейчас рассказывал, это в начале объездной дороги, где вот эти колонны, малоны, там поработал и танк, слава богу, и вот Роберт Кварчина, ну вот на 07-м. У нас механиком был тоже замечательный, честно говоря, мужественный человек, Лёва Читанава, да. И они это, ну, можно сказать, вот эти два человека, как бы, это два основных человека в машине, да, которые, в принципе, от их умения, решительности, смекалки, ну и так далее, зависело, насколько удачно может пройти БМП. Ну, вы уже сказали, там были подбиты два БМП, как бы, да, МТЛБ, насколько я помню, был подбит. БРДМ. Да, ну это всё по ходу, пока мы доходили до вот этого управления милиции. Там, к сожалению, нас тоже подбили уже. Но так или иначе, вот, в принципе, задачу, которая была поставлена, я думаю, что к концу дня мы её выполнили, да. Уара ишԥоугәалашәо? Иахьынӡалшоз убри аамҭа азыҳәан, ҿыц аибашьра ҳалагахьан, аԥсуаа аибашьра ишьа иалоуп рҳәоит, башагьы ирҳәаӡом, аха ари аҟама ҭҳәаны аҳәала, кьарахәала аибашьрагьы абас атехника иақәтәан, ари еиԥшӡам. Убри азы хәыҷык нас аҽеиҿкаара хәыҷык иҳагын, макьана ҿыц аҵара ҳаҿын, аха иахьынӡалшоз еиҿкаан ибзиан, абри Вадим иҳәон, Алазани иахьынтә иааргаз сыздырам, еимыхны ашьхала иааргеит рҳәеит, еибырҭан, абри акамаз иақәдыргылан, абрантәи ихысуан, сыла иабазоуп исҳәо. Абрантә идырхысуан, нас 500 метрак, километрак изы уантә ихысуан, ақырҭцәа иџьыршьон, хәба, фба, бжьба ҳамоуп ҳәа, ари акакәу, ҩбакәу, убри акәын иҳамаз, иҳаршәон знык-ҩынтә, амала, Егьи КамАЗ рҟьо ирыманы, амала знык ҳажәылара, ҳажәылоит рҳәан, ҳаԥшын. Абри сҳадыргыл шьыбжьон. Аҽны шьыбжьон ижәылода, ма уахынла, ма шьыжьымҭан ҳәа ҳгылан, аха ирҳәан, нас ҳара ҳахиан. Ҳаԥшит, мамоу рҳәеит. Адырҩаҽны еиҭа мап, ахԥатәи амш аан, ҳарыжәлеит, аҽны шьыбжьон, ҳаргьы ҳмырбо, акрыфаха ҳарымҭеит, шьыбжьон ҳабарго ҳәа, нас уи хәмарны иаҳҳәон, аха ианырҳәа, иахьынӡалшоз, ирылшоз зегьы ҟарҵеит, ирылымшозгьы рылдыршеит, избанзар, ус ҳаимеибашьызҭгьы ҳара ҳзаиааиӡомызт, шәдыруеит, кәалӡтәы техникоума, ҳаирпланқәа роума, хыԥхьаӡарала зегьы иаҳа еиҳан дара. Аха абас Вадим ишиҳәаз, ҳаргьы ҳақәшәахьеит убыс. Аҩбатәи ахысра амцхәра иара дааҳәын, дыбналан дцеит, еиқәирхеит аҷкәын. Дхысызгьы рызегьы илҭынҵәон убра, Анцәа имҳәаат, уи нас абас иаҳзынасыԥхеит зегьы. Ну, убыс дара ирылшоз ҟарҵон, ҳара иҳалшоз ҟаҳҵон, ҳа ҳтәы иаҳа иалалыршеит. Убри азыҳәан хар амамкәа еиҿкаан, аха сара сгәы иалоу, Сгәы иалоу аԥхьатәи амш, уаҳа сара акгьы сгәалашәаӡом, госпиталь ашҟа сагеит, аҷкәынцәа нас еибашьын, аиааира ргеит, уи зегьы нас исаҳан, срыхьӡеит саргьы. Еилкаауп. Шьҭа анаҩстәи анҵамҭа Мрагыларахьтәи афронт иазкуп, ҳахәаԥшып. Зачем здесь спрятались? Зачем вы здесь спрятались? На табличкам бой вышли, как на трассу. Как твоя фамилия? Бжьымз рыла араҟа аҭагылазаашьа акыр аҽаԥсахит, еиԥш еидгылоуп. Изеидгыло ҳҭахоит ҳәа акәӡам, ҳаԥсахь. Убри азоуп аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Очамчыратәи ҳаибашьцәа ажәыларақәа зымҩаԥырго. Арҭ амшқәа рзы Тҟәарчалнтәи ҳҩыза февраль 26 инаркны Абжьуаа рҟны аибашьра ӷәӷәақәа цоит. Аӷа ажәыларақәа иҽырзикит. Аха ҳара ҳтәқәа рхы агәра ргоит. Аҷкәынцәа, иҟоу аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Аҭагылазаашьа хар ҳамоуп. Назад они откатили. Виталий, бар. Уабатәи, Виталий? Аҩызцәа, нас ҳахьахәаԥшуа харгьы шәымаӡамызт, ак шәымақәан. Ус ами, Хҩыџьа? Амала, ииаша азыҳәан, ари, нас аибашьра, нас иаҳбоз аибашьра ашьҭахь абарҭ акадрқәа раԥхьаӡа ианаҳбоз, телехәаԥшраҿы ҳанааи, ианаҳдырбоз, нас иара Толик рыцҳа, нас икадрқәагьы рҳәон, аа, ари абриоуп, тигр, атигр абриоуп иахьыҟоу рҳәон, нас легендарный тигр ҳәа ззырҳәоз. Иара убыс иагьаҟаҵәҟьан, иара атигр ахьцоз ажәылара аҟны ишхьамҵуаз рдыруан, аҷкәынцәагьы ақәгәыӷны иашьҭалан ицон, русқәагь нарыгӡон. Исгәалашәоит хҭыск абри шьҭа аҵыхәтәантәи аӡҩыбжьа аиқәшәара ҟалаанӡа мышқәак шагыз атанк «Тигр» астук ахьит. Аиқәшәара ҳәа шәзаҿу аҵыхәтәантәи амшқәа рзы, аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иара дыԥхашьаны иҳәаӡом, аха ас, амотор ԥшааны акран аҟам, атехника аҟам, асолиарка аҟам. Мышкала иақәдыргылоит. Уахык ала иаашаанӡа даҽа моторк ааганы, ари иақәыхны, иақәыргыланы, ашьыжь аус аруны атанк. Амотор абаажәгоз, даҽа машьынак аҟынтә. Аха абри зегь шьҭыхтәыми, излашьҭухуа егьаҟаӡам, аталь ԥшааны, адәаҟны, абнаҟны иларгылан, уахык ала амотор ԥсахны иақәтәаны ашьыжь абои ахь ицеит. Ииашазы, иарбан, иара Мрагыларахьтәи афронт аҿы иарбан жәыларақәа рҿы еиҳараӡак нас рхы иахьадырхәоз агәылҵәы техника? Вот шәгәалашәаҿы еиҳараӡак абри аеффект ҳәа ззырҳәо иахьамаз иаҳа уи иарбану? Ушьҭа хәыҷы-мыҷқәак анеизыжәга, акы аншәоу. Тамшьтәи ажәыларақәа рҟны исымҩасыр, Тамшьтәи акәын, зны ақырҭқәа иргон, зны аԥсуаа иаҳгон. Тамшьтәи ажәылақәа рҟны есымша аԥхьа игылаз атанкқәа ракәын, ҳәарада. Нас аҵыхәтәантәи амшқәа раангьы Тигр аекипаж акәмызгьы, хәыҷык аусқәа цәгьахар ауан, избанзар, арахьынтәи нас Западный фронт ааира иаҿын, наҟынтәи ақырҭқәа где-то около 7000 апехота и атехника шаҟа ҳәа? Техника 15, 20 штук. Атехника абарҭ рекипаж амацала иаҿагылан иааныркылеит. Рымацара аснариадқәа считанные все были. Арахь с таким расчётом было, что на ҳанжәылоз 16-го, лично Мираб сиҳәеит, что ҳаннеилак, абри в районе Скәырча аганахьала Тамшь азааигәара убыс апомшь ҳауеит, ҳасынтәи абаражә ӡхыҵыр акәын, аха урҭгьы мыӡхыҵӡеит. Арахь Цагьыр ижәылақәаз иԥыржәеит, арахь адна Араду инеиз ԥыржәеит. Арахь ҳабацоз, арахь арҭгьы хәыҷык адна аарҵеит. Нас абри Цагьырантәи Кәыдрынӡа 20 километров, 20 километр бжьоуп. Асынтәи ари Западный фронт, ну, почти аанхеит Кәыдры ацҳаҿы. Уакгьы ҳаимкәа, аракгьы ҳаимкәа. Нас, ари таранқәа ҟашәҵозма? Мамоу, таран ҟаҳҵом, аха ҳнеит, Кәыдры ҳгеит. Убыс Мираб задание ҳаиҭеит. Кәыдры ныжәгалак апомшь ҟалоит ҳәа. Апомшь злаало абаржа мыцхыӡзар, уажәы ирҳәоит зегьы иныҭаха. Снаряд ҳамамызт, абылтәы ҳамамызт. Нас анс ҳәа, ас ҳәа сиздырӡомызт аԥхьа. Нас абри Валера Адлеиба абыржәы акадрқәа рҿы иаҳдырбоз, урҭ Цагьыр ижәылоит, урҭ анԥыржәа, арасала дызацҵоит, ҳацхрааха. Кәыдры ҳақәгылап, абахь снырцаз 20 километр. Нас иара ус иҳәеит, уҳацхраа ҳәеит, аха 20 километр сузыжьуадаз? Ҳанаагыла ус, Гена Никитченко дааин исҳәеит, абас, шәыда аӡәгьы атрассахь дзымааиӡеит ҳәа. Нас решение было принято командованием абри Ахалдаба гатәуп ҳәа. Ахалдаба шаҳгараны ашьшаанӡа ҳжәылт ҳауп ус ҳтанк стук шахьыз. Нас егьырҭ жәылеит, аха изхысҳәаауа, Ахалдаба гаранты, нас егьи так ҳақәдыртәарц акәын, аха исызмуит, избанда Ахалдаба, взятие Ахалдаба, это не значит, что мы победили. Ибо Ингур, ибо Ахалдаба. И чтобы этого не было, ну, да, любой уажәы амашьынантәи даҽа машьынак уисуазар, ишԥо, ари ачарахь ҳалацаӡомызт, аибашьра ҳцон. Чтобы этого не было, конечно, спор ҳауит уи ӷәӷәаны, уи мап зыскыз уахь ақәҭәаразы. Нас Ласочки, Пака, Юрьев. Убри, убырҭ ҩ-танк уахь ижәылт, ҳтанк ааҵра ҳалагеит, мышкыла иаҳҵеит, уи уанӡа Ахалдаба ргеит, единственное Ахалдаба, что наш Тигр не участвовал. Уи ҳаналга, иаразнак ҳагәыдырҵеит Нуархәа. Нуархәа, там, в принципе, уажәы, иаша уҳәозар, уи агара цәгьан. Избанда, во-первых, артиллериа захьӡыз ҳамаӡамызт, уи иаша уҳәароуп. Во-вторых, усынтәи ашьшьыҳәа дара ақырҭцәа, наасынтәи апорт аантәи РБО-ла иаҳа ихҵәон, практически банмаҵуа, аиҳабыра абжаҩык срысит, избанзар ус сарҳәац аҵаҟа ҳаннеи, Мераб издырӡомызт хҭыс. Ус иҳәеит иара, ухала анубаа, абас хынтә-ԥшьынтә аара ухала анубаауеит. Уара, сеилымкааит, ақырҭцәа убо, сҳәеит, ара игылоуп, нас урҭ дагәақәоума, сҳәеит, ари ухала улбаауа, ари ҳамеихсуа ара, это, ус имараӡам хала албаара, мамоу сана, ну, в итоге иҳамырхит, ну, архәы анҳамырха, это было 22 сентября, ахаша. Ҳалбааит заа, Кәтол днатәоуп. Шхашазгьы игәалашәоит зегьы. Кәтол аштаб аҿы уа ҳанылбаа, по-моему, арҭгьы, арҭ аҷкәынцәа неит, Џьудонраа БТР-ла неит, аштаб аҿы ҳаннеи, ну, Мераб дахьыҩнатәаз аштаб аҿы, конечно, иҵыҵуан, иҵалон аздание. Ус рҳәеит, уиҭахуп рҳәеит. Сныҩнала, нас ҳаицәажәеит. Ус иҳәеит иара, анахь, адача аганахь уцоит иҳәеит. Азадание сиҭаз усоуп, худой группа уа игылоуп, иҳәеит иара. Ишуҭаху иаанукылоит, иҳәеит. Нас исҳәо. Иеиҳәоит, абжьы ихала уазхәыцыр амала. Нас исҳәозеи, исҳәеит. Всё ԥсан, нас иуха, ну, ҩымш ҳацәаӡамызт. Ну, сани ааи крысҳәа иҳәеит, ус, быс, иуеиҳәеи, я говорю, отдыхать, сҳәан, амца жьеит, ашьыжьынӡа хәыҷык амч ҳалалароуп, мамзар ашьшанӡа ҳнеизар, адача ҳаннеи, худой группа мацара гылоуп. Ус иҳәеит Мераб, мамоу исеиҳәеит, атанк иҵегь инеиуеит, атанк мааит, акгьы мааит. Ус сыԥшызар, абри Пака Юрьев атанк иман дааит. Уи атанк анызба сеигәырӷьеит, ма ацхыраара ҳаиҭоит сҳәан. Иара дылҭыҵны, шәцоит имҳәеит, саауеит имҳәеит, дцеит. Атанк абас атрасса ҭоит, абас поперек иргылан дцеит. Арахь разведка саҳәара иаҿуп, иаауеит ҳәа. Иааихьеит Кындыӷ анӡа. Уара аҷкәынцәа, сҳәеит, абас, абас абри танк, ну, как-нибудь, хотя бы приманка сҭахуп, уи танк уи сыргылап, аха излахысуеи? Нас ины худой группа антә иалысхит ԥшьҩык аҷкәынцәа хәыҷык здырқәоз. Ара 10 снарядк ауп исымоу. Ҩба рысҭан, ҳаварҷы ҳаргылеит зынӡа, ну, метров 20 аара, 20 метр ҳабжьаҵаны абас ҳаргылан, ҩ-снарядк рысҭеит, абри танк иубар уеихсуеит сҳәан, иеиҳәеит. Дҳаргылан ари, нас ааи крысҳәа ус иҳәеит, уара абри дгылоуп, ҳада ҳамеихсааит, уи саргьы сазхәыцит, нас иҟасып, даҩа ус ру ашьҭахь хәыҷык уца иудыруа ҳатәқәа иаҳеихсыр. Нас ашьҭахь аанаскьан, убыс ҳаилгеит убри. Иааиуаз аԥхьа атанк уи иԥаҳжәеит, аха аҩбатәи БМП-2, уи Камец Красной идыруеит, Шамиль ибзиан БМП-2 иаанаҵо, брониа дополнительно иамнахит иаразнак. Абои еилгеит, абри БМП-2-и атанки ҳгеит ҳара. Ари аурысцәа сыбналеит, ари атанк абаҳго шьҭа? Анс сҳәеит, арс сҳәеит, аха знык срыгәыбзыӷит, аха уаҳа иуӡом. Нас наи сыргьежьын, инаганы ибжьаҳаргылеит, ааик рыцҳа дшыҳәҳәоз. Нас иаҳҵоз уа, ҳгылоуп, ҳгылоуп, ус Мираб дааит. Ио, иҳәан, ио, абас, абас, иасҳәеит зегь иааз. Нас танкистцәа абеиԥшаауаз, акы рыблит, акы ныхеит, арҭ аекипаж зегьы ҳцәыбналеит. Нас ари Пака даҳзымшааит. Ари ақырҭцәа раҳәоит, шәаакыла, аӡә даҳгаанӡа ҳәа ирҳәозма, урҭ амомент рыԥшаауан, избанзар рациала са ацәажәашьа сымаӡамызт, избанзар уи атанк мамоу аварахь срыгылеит, ҳтанк акәын мацара аус зуаз. Уи абри 22-го, 23-го убри ҭаҵха, до 27-го убри ҳтанк акәын. На, ус, ус. Ажәакала, гәыӷра рышәҭон, шәахьнеилакгьы шәекипаж. На, абри, урҭ дара аҩсҭаа рыла иҟарҵон, избанзар, ҳнарышьҭны, ааи, хәыҷык азартны иакәын, ара бзиа ибон аԥхьа ацраха. Аԥхьа ҳцар, атанкқәа ԥажәон, аха авырхьала спецназ акәшон, уигьы. Убри иара ажәыларақәа иҵегь шаҟақәаз иҵегь ҳалацәажәоит, абра даҽа нҵамҭак ҳамоуп, ҳахәаԥшыр сҭахын. Пойдёт, пойдёт. А? Прекрасно. Набираешь впереди. Даже не шутки. Сейчас как. Как легла, так и легла. Да. Абри анҵамҭа нас аҟаҵара схахьы изгеит, иашаҵәҟьаны рыӡбахә сҳәар сҭахуп ҳа ҳколлегацәа Илиа Гәыниа, Дима Аҩӡба, насгьы Џьамбул Џьапуа рыцҳа, аҵыхәтәантәи ажәылараан иҭахаз, нас ижәдыруеит, зтанк блыз, Валера Иеиделбагьы. Абри ишәҳәоз, абри иацысҵар сҭахын, иашаҵәҟьаны, нас ари Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкыз афильмқәа анаҳбо, нас абыржәы акәылӡтәы техника аԥхьа анцоз, нас абас ҳа ҳгәалашәараҿы ишынхаз, нас ҳхәыҷны ҳазхәаԥшуаз афильмқәа рҿы, нас адәҳәыԥш аҿы абас еивагыланы идәықәлон атанкқәа, нас аршьаҟауаа рышьҭахь ицон, егьиуа, нас убас ауп ажәыларақәа шыҟаз. Ари ҳа ҳҿы, Шамиль, нас ишуҳәаз еиԥш, ус аҟаҵара ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Ус ами, ус ами, нас ишахәҭоу ҳәа асценари. Убри саҵара сҭахын уажәы, ахәаҿы ануархәома, мамзар аҵыхәтәантәи ажәыларақәа рҿы ари Шрома егьи ҳахьцоз, нас уагьы ҿыц иуҵалар акәын, ус ами? Уи абас ашьхақәа аҩхаақәа ахьыҟоу атанк ду, атанк БМП иаҳа хәыҷык иманшәалоуп, избанзар иаҳа иласуп, атанктә. Ҳхы ҳзархәозма убысҟан атанк? Ҳхы иаҳархәеит, аиааира зыҟалаз, ҳәарада, иаҳхархәон, аха аԥшьбатәи атанк иахьыз абри Иашҭхәа ақыҭаҿы ижәбеит, убри аҩхаа рыбжьара, аиеи, убра нас аилыбакаарақәа, ани ари, нас аӡәы дҭамхар ҟалом аибашьраҿы, иҳацәҭахеит, уаҳа насҭахым аҷкәынцәа, аекипаж даараӡа иӷәӷәан, атанкгьы бзиан, даргьы аҷкәынцәа уаҳа насҭахым, убыс иҟалеит. Ну, иҟауҵари, уанақәшәа, ҳара ҳтәылоуп, ҳара ҳтәыла ԥшӡоуп, ашьхақәа рацәоуп, ани нас атанк ухы иаумырхәар ҟалаӡом, ухы иаурхәар, уи ашәарҭара шамоугьы еилкаауп, ирҳәон аҷкәынцәа, уа уанҭатәо, иана снариадк аахар, уи даара ишәарҭоуп, аха иҟауҵари, дасу нас иалихит аӡәы, шьапыла деибашьуан, егьи нас техникала убасоуп. Ҳхы иаҳархәеит, сгәы иаанаго, иахьынӡа ҳалшоз, абри аҭагылазаашьа ахьынӡаҟаз, ҳхы иархәаны, аманшәаланы ҳалҵит ҳәа. Избанзар, иҭахаз даара имаҷӡам, аха иаҳа ирацәахаргьы ҟалон иҭахаз. Избанзар, иаҳҵеит, иаҳҵеит, ишшәасҳәаз еиԥш, бжеиҳараҩык атанк, акәылӡтәы техника ззымдыруа аҷкәынцәа ҳакәын. Иаҳҵеит. Ахысрагьы, анықәҵашьагьы ианаҭаххо, трофеитә џьара ҳԥыхьашәар ҳлақәтәаны иаарҳәны ақырҭуа иҿы ҳаргылон. Убри азыҳәан ҳманшәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Арахь шәа шәахь уигьы нас еиуеиԥшым, нас, ишԥасҳәари, ахәы, ашьхагьы зехьынџьара шәхы ишәырхәон, ус ами? Зехьынџьара. Ишышәҳәаз еиԥш, Ҭемыр. Ҳәарада, нас, аӷа зехьынџьара даан, ашьхарахьгьы даан, аҭҟьаҟьараҟгьы даан. Иахьаҭахыз убра ухы иаурхәар акәын, уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт. Еилкаауп. Бзиоуп, хәыҷӡак нас ҳарежиссиоргьы аҳәара даҿуп, аамҭа хәыҷык иҳацәцеит ҳәа, даҽа аҵыхәтәантәи нҵамҭак ҳамоуп, уи шьҭа абри нас Мрагылахьтәи, Мраҭажәарахьтәи ианеиқәшәаз атәы, насгьы аҵыхәтәантәи Егры инеиз ҳтанкып. Шәышәтанкып. Ара уажәы ҳахәаԥшуанаҵы еиуеиԥшым агәалашәарақәа рызцәырҵит ҳаҷкәынцәа. Ари излеилыскаауала, нас адырҩаҽноуп ианҭыхыз, ус ами, Шамиль, абри аҵыхәтәантәи зегьы еицырдыруа акадрқәа, нас абас иахьықәҵәиаауа, абри шәара, уара БМП. Уара у-БМП акәын. Иалкааны ҳара, уара ҳәа. Уи аиеи, нас абри ари ҳа зегьы, полктәи атехника иақәтәаз ҳаруаа зегьы ргәырӷьароуп. Аха иара уаша шәаннеи Егры ихәлахьан, ус ами? Ихәлахьан. Ус иҭухыртә егьыртә иҟаӡамызт, ари нас абарҭ еицырдыруа акадрқәа адырҩаҽны акәын. Убри БМП ахьыҵәиуа аҭыԥ аҿы иҭәын машьынақәа рыла, абналара иаҿын дара, убра машьына дук, фурак ааҳәын, амҩа анаркит, изымцаӡеит. Дара убри иҭәылан, убри зегьы, нас шаанӡа идрыцқьеит, ус ҳәа. Вот абри адырҩаҽны иҟалаз ауп, гәырӷьара, иааира, уи нас ҳазегьы. Исҳәарц исҭаху абра, нас аҷкәынцәа мрагыларахьтәи афронт ахь схы рханы, усҟан нас абри аимадара ҳамаӡамызт, арациақәа ҳаман, Facebook ыҟамызт, телефонқәа ҳамамызт, ани ари иҳаҳауаз абри арациала афронтқәа еимырдоз, нас ажәабжьқәа. Ҳара нас ҳарраҿы иҳаман, политрукцәа ҳаман, абри иаҳзаазгоз, абри нас иара информациа зегьы иаҳдыруан, аҷкәынцәа рҭагылазаашьа ишымариамыз, БМП Ласточка, Тигр, легендарный Тигр, даара ҳазҿлымҳан. Ҳагәы дуун шәара шәыла, нас знык ҳара акы ҩба ҳаман, нас ҩба ҳацлеит, ԥшь-танк ҳаман, шәара зны фба, зны ааба, арҭ ҳаԥхьа ицеит, ҳахәмарны ҳгәы дуун иаҳҳәон. Абри ҳаиҿаԥшындаз ҳәа ԥшӡала убри амшгьы ҟалеит, ҳаибабеит, иаанхаз ҳаанхеит, иҟам рыԥсаҭа шкәакәахааит. Абри иара, нас, адырраҭара сҽаназыҟасҵоз шәысхымыччан, амала уажәы аҿар уиаҟара изакәу ари зызкугьы рзымдыруазар ҟалап, аха нас ҳара асовет ҳәынҭқарраҿы изызҳаз еснагь абарҭ ажәақәа рдыруан: «На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят, у высоких берегов Амура часовые Родины стоят. Там врагу заслон поставлен прочный, там стоит отважен и силён у границ земли дальневосточной броневой ударный батальон. Там живут, и песня в том порука, нерушимой дружною семьёй три танкиста, три весёлых друга, экипаж машины боевой». Уажә сара исықәлои сеиҳабу ари зызку изтәу ирдыруеит, уажә ҳаиҵбацәоу изакәугьы рыздырӡом, хымԥада, аха сара изысгәалашәаз, иашаҵәҟьаны абра «нерушимой дружною семьёй» ҳәа зырҳәо, нас «три танкиста, три весёлых друга», аҵыхәтәантәи сшәазҵаар сҭахуп, еилкаауп, нас, аекипаж иалоу еицҿакны аус рзымур, алҵшәа азыҟалаӡом. Иабанӡахадаз шәара шәус аҿы абри аиҩызарагьы аилибакаарагьы? Абри досу-досу хәыҷык ишәҳәар сҭахын, убри ала нас иаҳхаркәшон. Рафаел, шәала ҳалагап. Давай я начну. Ну, однозначно, без вот взаимопонимания, без уверенности друг в друге было нереально задачи выполнять. Конечно, мы спорили, мы ругались, и это и Вича говорил, и Шамиль, и Вадик. Ну, мы все говорили об этом, потому что, ну, это война, боевые действия. Здесь, ну, в любую секунду же можно погибнуть и не выполнить определённую задачу. Но так или иначе, если бы не было бы, если бы ещё связь работала бы лучше во время войны, то я думаю, что многие судьбы, наверное, удалось бы тоже ещё сохранить. Да. Да, но взаимостраховка, взаимопомощь, взаимоподдержка, уважение друг к другу, ну и то, что наши старались друг друга ещё и беречь, об этом тоже мы должны говорить. Порой были такие моменты, когда мы старались страховать. Ну, без этого тоже было бы сложно. Понятно. Вадим. Не знаю. Ну, аиашаны, хәыҷык среиҳабын сара, убас ҳекипаж аҟны еишьақәсыргылеит, нас аҷкәынцәагь сыдгылеит. Зегьы аус руроуп. Наводчик ани аснаряд иҩҭаҵаны ҵәаа дианиуӡом. Наводчик абри правая сторона, абрахь зегьы иара игәарам, уи рациа аҟны ҳекипаж аҟны иҟаз, это ужас. Аҳәҳәара даҿын, ани игәеиҭеит, аӡәыр дахьхысыз, ани игәеиҭеит, акомандир ицхраауан, наводчик ицхраауан, анаводчик изгәаҭаӡом, ас ихәыҷыми дахьҭаԥшуа, арахь уца, арӷьарахь уца иангәеиҭалак, анаводчик даҳәҳәон, избеит ҳәа, дгәырӷьан избеит, ацель ибеит иара, понимаете? Ну, абра ицхыраара ӷәӷәа аҟан. Ацхыраара аныҟамла, ус ҟалаӡом. Ҳаиқәхарц ҳҭахызар, ус ҟаҳҵарц ҳҭахызар, дасу уԥшла џьым, иахьхысыз, агәаҭ, вспышка ахьыҟалаз гәаҭ, арахь иаҳҳәа, абас, значит, абас, ус еицыруан аҷкәынцәа, еицаҳуан, убри даара иҳахәозар ауеит ҳаиқәхара аҟынгьы. Ҭемыр, шәара иабанӡа шәныруаз абри аилибакаара? Аилибакаара умамзар ада ԥсыхәа амаӡам, са ус исыԥхьаӡоит, аекипаж это одно целое, одно целое. Избанзар, секундк многое может решить. Аӡәк ауп абри зегь, нас, абри аекипаж, иара узықәтәоугьы, иҭатәоугьы, это всё одно целое ҳәа абас исыԥхьаӡо. Витиа, ну, шәа шәекипаж ҳәарада еилибамкаауазар ари аҟара ақәҿиара шәоуӡомызт. Конечно, аилибакаара ҳаман, насгьы, например, 15 сантиметров по вертикали, по горизонтали 5 сантиметров попадать очень трудно. Уи зегьы ирдыруеит уи аус. Иара уи ақәыршәаразы иааушьҭыр акәын метров 50. Аха сам механик иасуан, я говорю, и насгьы на ходу, зегьы ирдыруеит уи атәы, особенно танкистқәа, на ходу, егьа стабилизированный иаазаргьы, егьа ана иаазаргьы, штрихк всё равно уагхон. Ари штрих уагхар, ари 5 сантиметрк ауп, уи ақәыршәара цәгьан. Убри азы даангылон машьына, уи иаразнак даангылон, ашьшьыҳәа даангылон, нас акәын, дара ақырҭцәагьы ус, абжак ишырҳәо, ус иааганы аус руны иҳарҭаӡомызт атанк. Урҭгьы ҩысҭаақәан хәыҷык. Избан уи, са изырҵоз убыс сеиҳәон, если ты умный, твой враг 100 раз умнее тебя. Если ты хитрый, он тоже 100 раз хитрее тебя. Ты должен средину найти, золотую средину. Убри азыҳәан сам механик иасҳәон, есымша ааиг рыцҳа иасҳәон. Ашьшьы уаангылозар, ашьшьы ианысҳәалак, уаангыламзар, са исҳәаанӡа ианысҳәалак, ашьа сааҭк даангылоури, ақырҭуа ҿаҳәаны дышьҭоума, даҳаихсуан. Чтобы этого не было, ҳалеибакуан. Нас абри сражающий Сымбат Кисан, уи ианиасуаз абри ҭаҵа ҳәа иасҳәар, убри ҭеиҵар акәын, амзар са атанк сеихсуан, атанк скочынала дсықәгәыӷӡом, баша сзеихсуеи? Итәаны ирымбоз игылан рхы дырбон, сахьтәоу, сахьгылоу рбаӡомзар, схы дсырбозма? Чтоб такого не было, взаимопонимание, конечно, еилибакаараан зехьынџьара. Уи даара ицәгьан, аха уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт, убыс иаашьны, ҩынтә-хынтә убыс ҳааигәа иҳашьҭхьан, снарядк ала иаҳгон, нас даҽакала аҷкәынцәа ирҳәон, изаауҵои ҳәа. Са ианаҳкылалак атанк, инаганы данадгылалак, аграната ҭасы, алиук аартны аграната ҭасыжьыр акәын. Иҭасыжьуан уа. Нас алиук аркын арахь ҳаҵуан, избанда миномет ҳгәыдырҵон уажәы. Нас иҵаауан уа аҷкәынцәа иаақәаз агәымшәақәа, апехота иҳацыз изаауҵо, я говорю, это психически, избанда атанк ақырҭцәа ирго, ақырҭцәа ианыргылак, ианадыртәалак, уа иҟәыбаса икажьуп, нас, чтоб пока сядет он в другой танк, он уже подумает, экипаж «Тигр», один танк находится. Против нас 14 танков. Еибашьышәагь психологын, убригьы еилышәкаауан. Против нас идёт 14 танков, 15 танков. Это надо хитро подходить к этому вопросу, потому что больше выхода не было. Убыс, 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 убыс шасу, нас гара зегь рыцгьы иаҳа издыруаз, иџьасшьоз, сбиографиа ақырҭцәа ишырдыруаз, особенно генерал, апереговорқәа анҳамаз, са уи аҟара сыздырӡом. Аиашазы, са шаҟа сымаз аснариадқәа, шаҟа џьара схәыз, шаҟа џьара ны сымаз, контузиақәа сымаз, зегь дара ирдыруан, зегьы ирдыруан. Са стәыгьы идыруан, Мераб итәыгьы идыруан, сэкипаж ртәыгьы. Са апереговорқәа саннеи, абри зегьы ансеиҳәа, саԥхьа шанхысыԥш, аи, избанда, са шаҟа сымаз аснариад, са убасынтәи санааи, шаҟа амои ҳәа, са хәба, Иашан иҳәеит, аха убри даҿаԥштәын. Абыс ҩысарала изныҟәатәын. Ҳаилеибакаауан ҳекипаж, уа аԥсхәаа. Шамиль, шәара аилибакаара абанӡаҟаз? Сара насыԥ дуны исыԥхьаӡоит абри аҩыза ахацәа рывара згыланы аибашьра иаҳхаҳгаз, урҭ зегьы рыхьӡ аҳәара, аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәа аиааира амшанӡа ҳалагар иааркьаҿ-иааркьаҿны рыӡбахә еиқәхазгьы иҭахазгьы, ари шьымҭа хәлаанӡа уалагар иузымҳәар ҟалом, убри азы иахьа аӡәы ихьӡ ҳәаны, аӡәы мҳәаны, ани ҳара абас ихшьалааны зегьы ртәы абас убри азыҳәаноуп сара ҷыдала изысымҳәо, избанзар, ргәы иалсыр сҭахӡам, анацәагьы ӡырҩуеит, абацәагьы ӡырҩуеит, зегьы ҳаишьцәа роуп, даара гәы дуны исыԥхьаӡон, избанзар, ҳаишьцәахеит. Убыс ҳаишьцылеит, но акрыфара абри нас, абас, нас уаҩԥсы амла уанакуа, иаауртуазар, абри тушонка иаума афатә хәыҷы унаԥшы-ааԥшуеит, убара иҟоу. Еснагь сазҵаар сҭахын, абри Рафаели шәареи аибашьранӡа шәеибадыруазма? Ҳара Рафаель абра ҿыц ҳаахьан, ҳара, сара нас нхара Аԥсны ҿыц, абра нас убри ашықәс аналага, февраль амзазы нхара ҳаахьан, август азы аибашьра. Рафаель ампыл, ауниверситет сахьҭаз, ампыл асроуп шәеидызкылаз. Ааи, убра азыҟаҵаҩыс дҳаман, нас абри Сара аиҿкаара кәылпытехника акәыз џьысшьон. Вот, убра, нас, иара ҳанеиҿаҳа, нас, ацҳа ҟаԥшьаҿы, нас, абра, нас, ари агәыԥ еиҿаҳкаан, абри инаркны аҵыхәанӡа ҳаицын иареи сареи. Еилкаауп. Бкымзаат шәеиҩызара. Аҩызцәа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара ахҳаркәшоит. Ижәбаз аџьабаа азыҳәан ҭабуп. Иааиуа аныҳәа шәадныҳәалазаат, Аԥсынра шәагымзааит. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп иҳахәаԥшуаз ҳтелехәаԥшцәа, уажәы иааиуа аԥшьаша аҽны иҟалоит анаҩстәи аҭыжьымҭа адырраҭара ахақәиҭраз, иҭабуп ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.